الحمد لله الحمد لله الذي هدانا سبل السلام وأفهمنا بشريعة النبي الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, saya berwasiat kepada diri saya sendiri dan kepada para jamaah semuanya, marilah kita meningkatkan takwa kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berusaha sekuat tenaga melaksanakan semua perintah-perintahnya serta menjauhi larangan-larangannya. Alhamdulillah, kita semua masih berada di bulan Rajab, bulan yang mulia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memperhatikan bulan Rajab sampai memanjatkan doa yang sebagaimana diriwayatkan oleh Anas bin Malik dalam Musnad Ahmad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, semoga Engkau memberkahi kami pada bulan Rajab dan Sya'ban. Semoga Engkau pertemukan kami dengan bulan Ramadan. Seolah-olah bulan Rajab merupakan persiapan awal untuk menyambut bulan Ramadan. Ia menjadikan tonggak dari rangkaian ibadah-ibadah penting pada bulan yang jatuhnya setelahnya, yaitu bulan Sya'ban dan Ramadan. Maka sebagian ulama berkata, Rajabu syahruz zar'i wa Sya'banu syahrus saqi wa Ramadanu syahrul hasadi. Rajab adalah bulan menanam, Sya'ban adalah bulan untuk menyirami, dan Ramadan adalah bulan untuk memanen. Maka dari itu, marilah kita gunakan bulan Rajab ini dengan sebaik-baiknya, dengan memperbanyak-banyak amal saleh, istighfar, dengan membaca Rabbi firli warhamni wa tub alayya setiap hari sebanyak 70 kali, membaca salawat, bersedekah, puasa dan lain sebagainya. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, sebagaimana kisah yang telah masyhur, pada bulan Rajab juga terdapat peristiwa besar dan mengagumkan berupa Isra wal Mi'raj, perjalanan Nabi dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, kemudian menuju Sidratul Muntaha. Berikut beberapa kisah yang dapat kita petik dari cerita Isra dan Mi'raj tersebut. Pertama, Isra dan Mi'raj adalah perkara yang haqqan as-sarih, sangat jelas dan eksplisit disebutkan dalam Al-Quran. Sebuah kejadian yang pasti terjadi, pasti benar, tak ada keraguan sama sekali, meskipun akal manusia tidak dapat menjangkau. Semua hal aneh ini terjadi dalam rangka menguji dan mengukur ketebalan iman seorang. Sebab manusia tersesat adalah orang yang hanya mengukur sebuah kebenaran hanya tersandar pada akal semata.
kita harus menghindari, harus pemikir yang hanya membanggakan akal dengan mengesampingkan kekuasaan Allah yang lain. Karena tidak mustahil jika pola pikir demikian dilestarikan akan menjadikan ajaran agama yang tidak cocok dengan akal akan ditolak dan diingkari. Na'udzubillah min zalik. Padahal modal demikian adalah cara pandang iblis. Iblis itu disebut dengan awwalu man qasad dina bi ra'yihi. Makhluk yang pertama kali mengukur kebenaran agama dengan akalnya sendiri. Yang kedua, sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah Subhanahu wa taala, beliau dibedah dadanya, dibersihkan hatinya, meskipun hati Nabi sebenarnya sudah persis, sudah pasti bersih karena beliau maksum, suci dari dosa. Sebagaimana yang ditulis pengarang Simtud Durar Habib Ali Al-Habsi, "Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri." Malaikat tidak menghilangkan kotoran dari hati Nabi, tetapi agar hati yang suci semakin menjadi suci. Pembersihan hati ini dilakukan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima tugas salat 5 waktu. Ini juga pelajaran bagi kita sebagai umatnya yang banyak dosa, bahwa saat akan menghadapi Allah Subhanahu wa taala, hendaknya lebih dahulu kita membersihkan hati kita masing-masing. Maksudnya apabila kita salat harus dimulai dengan hati yang suci, khusyuk, tidak memikirkan bab dunia. Sampai Allah Subhanahu wa taala berfirman menggunakan lafaz aqimus shalah, tidak menggunakan lafaz if'alus shalah. Iqamatus shalah tidak sama dengan fi'lus shalah. Fi'lus shalah yang penting melakukan rukun dan syarat salat sudah disebut fi'lus shalah. Tetapi iqamatus shalah yang maknanya adalah ityanus salati bihuquqiha zahirati wa huquqihal batinati. Melaksanakan salat dengan menjalankan syarat-syarat salat yang zahir dan salat rukun salat yang batin, yaitu khusyuk. Hadirin, lalu bagaimana agar dapat melaksanakan salat dengan khusyuk? Hatim al-Asam ditanya, "Kaifa takhsha'u fi salatika?" Bagaimana engkau dapat khusyuk dalam salatmu? Maka ia menjawab, "Aqumu ukabbiru salati wa takhayyalul ka'bata amama 'aini." Aku berdiri membayangkan Ka'bah ada di depanku. Was-sirata tahta qadami wal jannata an yamini. Aku membayangkan sirat di bawah telapak kakiku. Surga ada di sebelah kananku. Wan nara an shimali wa malakal mauti warai. Neraka ada di sebelah kiriku dan malaikat maut ada di belakangku. Hadirin jamaah sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Dengan keterangan tadi, kita semua dapat memahami bahwa salat yang dimaksud adalah dalam Al-Quran, tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu bukan salat biasa, tidak hanya fi'lus salah, namun harus iqamatus salah. Salat yang benar-benar khusyuk, khudur dan hati yang suci. Ada 3 hal yang dapat kita lakukan agar membuat kita khusyuk dalam salat. Yang pertama, rasakan kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala dan gunakan pakaian terbaikmu yang bersih dan halal. Yang kedua, sempurnakanlah wudu dengan baik. Dan yang ketiga, rasakan mungkin ini adalah salat yang terakhir yang akan kita kerjakan. Semoga kita semua dan keluarga kita dapat menjadi semakin baik, dimudahkan dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, khususnya salat yang 5 waktu. Marilah kita ajak anak-anak kita, orang tua kita, saudara kita untuk selalu mengerjakan salat yang 5 waktu. Mudah-mudahan kita mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya masuk dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Innahu huwal barrur raufur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر، ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر من يومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر، واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحات بقدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه خير أهل الدارين، سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ولا بقية الصحابة أجمعين، ولا التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واكتب اللهم السلامة والعافية علينا وعلى بك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. اللهم يا دافع البلاء يا الله، ويا دافع البلاء يا رحمن، ويا دافع البلاء يا رحيم، ادفع عنا الغلاء والوباء والبلاء والفحش والمنكر والسيوف المختلف والشدائد والمحن وما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ويهدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.